Cwestiwn, so Sara ac Iwan, so beth ych chi'n neud yma nawr hyn o? Da ni'n dechrau Rhaglen. rhaglen radio. Ar un cyntaf. Ar un cyntaf, beth yw enw'r rhaglen? Jam llaeth. Pam jam llaeth? Achos jam arbennig gwarianin ydy jam Wrth llaeth. gwrs. Gwreiddiol gwarianin. Jam neis iawn. Neis iawn, beth yw enw dwlce de leche, ie? Dulce de leche. Dwlce de leche, hyfryd iawn. So dyma, pam y reswm ych chi'n atgyfodi'r rhaglen yma? Oedd Sara'n arfer gwneud y rhaglen blynyddoedd yn ôl. Dechreuodd y rhaglen yn 1999 gyda Sianel Hughes, yr ail athrawes a fiodd yma. A fi oedd y rhaglen olaf yn 2004 gyda fi, pan o'n i'n 16. A rwan fwy na 10 mlynedd ar ôl, ni'n dechrau eto. A pam ych chi wedi penderfynu wneud y to? Achos ni'n hoffi'r radio, ie? Rhywbeth i wneud. Ie, mae'n bwysig dangos bod ni'n gallu defnyddio'r Cymraeg a'r Sbaeneg a bod ni'n gallu cael hwyl yn y Gymraeg. Wrth gwrs, felly hyn yw'r rhaglen cyntaf? Ie, dyn ni'n nerfus iawn. O'n i'n mynd i weid, ych chi'n nerfus? Chi'n teimlo'n gyffroes? Ydyn. Nerfus. Dwi'n meddwl unwaith dyn ni'n dechrau Fi'n siŵr. Gobeithio. Felly fi'n dymuno pob lwc i chi. Diolch am fawr. La canción de Karin la seguimos usando de fondo. Bueno, cuando terminó, canción de Karin, chiste, canción de Karin, y ustedes vuelven a explicar la canción y siguen el programa. Sí, claro, porque justamente la explicamos ahí, sobre todo explicarla. Helo a chroeso unwaith eto i raglen Jam Llaeth. Rhaglen ddwyieithog Cymraeg a Sbaeneg, gyda fi, Iwan Madog. A vi, Sara Bordagrin. Bienvenidos una vez más al programa Jam Llaeth, un programa bilingüe galés-castellano. Vamos a estar acá en Radio Pocas Nueces en 106.5 cada lunes a las 22 horas, con noticias, entrevistas, cuentos y música, y una oportunidad para aprender un poco de galés. Dyma'n rhaglen gyntaf, a byddwn ni yma bob dydd Llun am 10 nos ar Radio Pocas Nueces, gyda newyddion, cyfweliadau, straeon, gyfle i ddysgu chydig o Gymraeg, ond hefyd chydig o Sbaeneg os ydych chi'n gwrando yn Nghymru. Ac wrth gwrs, llawer o gerddoriaeth yn y Gymraeg. Ac os ydych chi'n cysylltu efo ni ar Facebook, teipiwch Jam Llaeth yn lle ydych chi'n chwilio am bethau ac fe chi'n dod ar draws sy'n tudalen. Ac hefyd, bydd ni'n bosib gwrando'r ni eto, wel, byddai mi eisiau gwrando'r llais fy hun, ond os yna rhai o'n chi yng Nghymru, yn y dyffryn, neu yma'n Hefeli eisiau gwrando eto, bydd ni'n uwchlwytho y rhaglen i SoundCloud. Bydd na fwy o fanylion ar ein tudalen Facebook. Tan wythnos nesa. Ta-ta! Hwyl! Wedi gorffan. Da iawn! Yr un gyntaf! Da iawn! Bravo! Hei, ath da iawn! Wel, ath o. Ath e'n gret! Well nawn ni feddwl. Ie, cael sôn pa bod o bwyd fi'n meddwl gyda'r proses. Heb chwarthi'n gormod. Na, ddim gret, ar un naturiol. Ie, diolch am fawr, ar y cynhoffi.